Meih mbuo yiem longx nyei fai oc? Ih hnoi yie oix laengz zingh meih mbuo camv haic, weic zuqc a'hnoi meih mbuo tengx yie faan naaiv ih ziex joux waac, goose caux turkey, benx Mienh waac. Goose se heuc nyei, yaac turkey meih mbuo njaaux yie gorngv jaaix-baac caux, fai jaaix-nzaangc, weic zuqc turkey nyei njaang mangc hnaangx, mangc hnangv nzaangc nyei baav mv nziex. Laengz zingh camv oc. Mv baac ih hnoi yie oix caux meih mbuo gorngv waac taux mbiauz, weic zuqc yie hnamv daaih mbiauz kuv nyei, meih mbuo hnamv daaih fih hnangv nyei saah? Yaac a'hnoi aa-daqv Outdoors, naaiv se yietc norm YouTube channel. Ninh benx Mienh, ninh se Mienh. Ninh duqv 1000 YouTube subscribers, ninh duqv a'hneiv nyei. Se gorngv meih mbuo oix baav mbiauz fai nyaam mbiauz kuv nyei, meih mbuo aqc zuqc mingh taux ninh nyei channel, aa-daqv Outdoors, yaac subscribe caux jienv, weic zuqc ninh njaaux mienh hnangv haaix nor baav mbiauz caux yiem haaix norm dorngx haih baav mbiauz caux jienv. Meih mbuo aqc zuqc mingh taux naaiv, tengx ninh duqv 2000 subscribers yiem aa-daqv Outdoors nyei channel. Longx nyei saah, aa-daqv?